Azul, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi-ni di ɣur-i, ass-agi-ni iyyaw ad nexmet les pains farcis-agi am ay-ackiten. Di tazwara dagi-ni ad heggiɣ qbet la farce, qliɣ lebṣel, rniɣ ciṭ ifelfel, rniɣ ciṭ n la viande hachée. Dagi-ni la farce yal yiwen ad s-ixdem akken yebɣa. Dagi-ni wagi d-twalam azeggaɣ-agi xedmeɣ d ifelfel-nni, isem-is ifelfel-nni azeggaɣ zdiɣ, win akken i d-yeggran ufsawen, xedmeɣ-t akkagi i les sauces, yetteffeɣ-d ay-ackit. Dagi-ni rniɣ-as ciṭ n lmayis, ciṭ uzemmur azegzaw. Azemmur-ihin azegzaw, yani gezmeɣ-t yerkul, yella win i d-itteddun akkenni, ma ad t-id-taɣeḍ yegzem yerkul, nekkini d nekk i t-igezmen deg uxxam, ur skiddibeɣ ara fell-awen. Ciṭ n lmayis. Dagi-ni, c'est juste, xedmeɣ-as kan ciṭuḥ n lemleḥ akked ciṭuḥ lemleḥ kan akked ifelfel azeggaɣ akkenni d aya. Dagi ad d-uɣaleɣ ɣer la pâte, ṭṭfeɣ lkas n waman tièdes, rniɣ-as snat tɣenǧawin n leḥḍa, taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n lexmira n ṭṛuniya tamtunt, rniɣ-as un quart n zzit n sungu, ciṭuḥ n lemleḥ, bien sûr, dagi rnut-as la farine. Dagi-ni win ur nesɛi ara leḥḍa, nekk ur wen-skiddibeɣ ara, leḥḍa d ayefki ur sɛiɣ ara, ur sɛiɣ ara ayefki, comme sɛiɣ leḥḍa, sxedmeɣ aman, rniɣ-as leḥḍa. D ayagi-ni leḥḍa, isem-is d ayefki en poudre. Kif kif ad txedmeḍ ayefki neɣ ad txedmeḍ tagini, kif kif. Dagini, bon, rniɣ-as la farine alamma tuɣal akkagi la pâte-nwen, ilaq ad tili ur teqquret ara, ad tili d tareḍbant kan, akken i nettekkes tamtunt. Dagini, eǧǧet-tt ad d-tali. Mi d-iḥḍer tuli, d acu ara s-nexdem? Ad tt-nexdem c'est des petites boules akk akkagini. Ad tent-neǧǧ alma nekfa-tent yerkulli. Imir-nni ad tent-niṭali akkagi la tettwalim, walit amek i tent-nliɣ. Après ad tent-nexdem ccɣel c'est des petites baguettes kan akkagini. D'ailleurs, c'est des petites baguettes farcies. Ad s-nexdem la sauce-nni, walit la sauce-nni xedmeɣ akkenni, am ay-ackit i d-teffeɣ. Après rnut-as lefromaj, dagini uɣeɣ-d zeɛma lefromaj ilhan, xedmeɣ-t daxel, finalement, teẓram tamurt-nneɣ amek. Mačči dagi tura win ara t-ixedmen yesɛa lefromaj-nni yelhan, ma ad t-illi akkagi ad yettnejbad daxel am ay-ackit, nekk dagi ur wen-skiddibeɣ ara. Nufa-t ufermaj-agi-ni, mačči ur yexdem, mačči diri-t, mais ur yelha ara vraiment, yerna wellah lɛaḍim ar d win yelhan zeɛma i d-uɣeɣ, mais teẓram tamurt-nneɣ amek. Dagini mi ǧǧiɣ-tent ad d-alint, mi d-iḥḍer ulint-d, ṭṭfeɣ-d awraɣ n tmellalt, xedmeɣ-tt akk akkagi sufella, rniɣ-as diɣ ciṭ n lefromaj sufella. Voilà, d ayagini kan i sɛant. Ceɛleɣ-as i lfur-inu à 180. Ǧǧiɣ-tent, rriɣ-tent ar daxel, rriɣ-tent ar daxel, wwant-d, walit amek i d-wwant, wellah lɛaḍim, menniɣ-awen d ttewḥid, d ttewḥid-nni taɛ ṣṣeḥ. Walit amek i d-ffɣent. Teẓram ay-ackit, d'ailleurs dagini nekkini xedmeɣ-asent-id lefrik, nečča-tent s lefrik, am ay-ackit-tent d ttewḥid.